Ҫарпа патриотизм тата спорт уйӑхлӑхӗ куллен вӑй илсе пырать. Вӑл нарӑсӑн 23-мӗшӗнче вӗҫленет. Ҫак тапхӑрта республикӑра сахал мар мероприяти иртрӗ. Ҫар ҫыннисемпе ветерансем чылай шкулта пулчӗҫ, ачисемпе тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Тӗп хула ҫамрӑкӗсем паян наци библиотекине пуҫтарӑнчӗҫ. Унта паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Тӗлпулӑва Афган вӑрҫин ветеранӗсем йӗркелерӗҫ. Нарӑсӑн 15-мӗшӗнче Афганистанран совет ҫарӗсене илсе тухнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 10 ҫула тӑсӑлнӑ вӑрҫа 6 пине яхӑн чӑваш хутшӑннӑ. Вӗсенчен 115-ӗшӗ хӗрӳ ҫапӑҫусенче пуҫне хунӑ, тӑваттӑшӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӑрҫӑран тӗрӗс-тӗкел таврӑннисем тахҫанах мирлӗ пурнӑҫа кӳлӗннӗ. Анчах ҫапӑҫу хирӗнче ҫуралнӑ туслӑх ҫулсем иртсен те арканмасть. Ветерансем асӑну пухӑвне ҫулленех ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылайӑшӗн шӑпи йывӑр килнӗ. Апла пулин те кирлӗ пулсан ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе тепӗр хут та пурнӑҫлама хатӗр вӗсем. Паян та пуҫне хунӑ тантӑшӗсене шӑп тӑрса асӑнчӗҫ ветерансем. Пире чӗнеҫҫӗ ветерансем, афганецсем тата ытти ҫарта хӗсметре тӑнӑ ҫынсем те хутшӑнаҫҫӗ. Тата мӗн савӑнтарать, ҫамрӑксем итлеҫҫӗ. Вӗсене питӗ интереслӗ эпир каласа кӑтартнисем. Пӗлтерӗшлӗ ку вырӑнта мӗскер. Ҫамрӑксене каламасассӑн вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Эпир каласа пырсан вӗсем те манса каймаҫҫӗ. Ҫав питӗ пирӗншӗн хакли. Афган вӑрҫин тискерлӗхне, паянхи ҫӗршыв хуралӗнче тӑракан паттӑр салтаксен сӑнарне ҫамрӑксем патне ҫитерчӗҫ ветерансем. Вӑрҫӑ нушине сахал мар курнӑскерсен вӗсене каласа памалли нумай пулчӗ. Афганистан вӑрҫин инваличӗсен общество организацийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев ҫамрӑксене пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма сӗнчӗ. Ака уйӑхӗнче Сызраньти ҫар училищине каяс пирки пӗлтерчӗ. Кӑмӑл тӑвакансене пӗрле экскурсие пыма чӗнчӗ. Хӑюлӑх урокӗ питӗ кӑсӑклӑ иртрӗ. Ачасем ветерансене тимлӗ итлерӗҫ. Мана ку урок питӗ килӗшрӗ и ман валли эпӗ нумай ҫӗнни илтӗм. Хӑюлӑхпа паттӑрлӑх урокӗсем ирттерни ҫамрӑк ӑрушӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем ачасене ҫӗршыва юратма, унпа мӑнаҫланма, ӑс-тӑна ҫирӗплетме, тытӑннӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерме тата пурнӑҫ ҫулӗпе хастар утма вӗрентеҫҫӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.